Nos tin e première di un documentario over di burico. Anto, einan nos a mira cu burico tin casi 5 siglo na Boneiro y ta parti di nos historia, parti di nos cultura y nos tambe kier cu ta forma parti di Boneiro, pero e mensahe den e documentario ta bisa tambe cu nos buriconan pertence mondi tambe, nan no ta den stad caminda nan ta forma peliger pa nan mes y pa hende den nos comunidad. E grupo a menciona cu nan lo kier elimina e buriconan den 2023. Esaki ainda tin un espacio pa salvacion di burico, pa historia y tambe pa turismo? Mi tambe mira e fecha ey cu nan ta menciona cu kier elimina burico pa 2030. Pero mi no conoce ningun plan cu tin pa elimina burico na Boneiro, ningun fecha. Pues, den sentido ey, mi por contesta e pregunta. Boneiro lo para tras di esaki, mirando cu por haci toch hopi cos. Si, no, nos manera bisa, nos ta parti di nos historia, parti di nos cultura, e buriconan ta parti di Boneiro, simplemente mester por maneha e cantidad di burico y maneha e buriconan den e mes ambiente cu ta mondi. Nos tin hopi informacion di origen di burico aki na Boneiro y historia di burico, con antes el a wordo usa pa trafica hende, tambe traha den cunucu, etc. Awor cu nos mira buriconan ta cana rond Boneiro, e ta parti di nos, mi ta kere cu buriconan tin cu keda, pero naturalmente nos tin cu zorg pa e manera balansa, nos mester zorg tambe como gobierno pa nos yuda pa tin baki awa den mondi, anto asina e buriconan ta keda den mondi, no ta bin den caya, bin crea peliger pa trafico. Nos ta canando un trayecto como Boneiro pa desaroya Boneiro como un blue destination. Esey ta significa cu nos ta desea pa turista cu bini atende cu nos parti di laman, pero nos kier pa nos ser conoci mas tanto cu parti di tera tambe. Pues burico ta un, na mi un producto cu por conta e turista historia, pero mi ta kere hasta nan por experiencia di mira buriconan, mishi cu nan, bo mesa hoy en dia ta duna e buriconan hasta cuminda y mi ta kere hasta cu bo mira afo, bo ta burico ta core ti ora, bo sa manera kitoki nan cu nan, pues bo por haci diferente cos cu burico y crea un producto turistico for di dje, si. Pues bo por haci mas cu burico cu awor cu simplemente nan ta cana rond. Bon, tin un maneho cu awor trata den Tweede Kamer pa nos naturalesa di henter islanan BES, dus Boneiro, Saba cu Sint Eustatius. El a aproba caba, pero den ehecucion di ley madre aki pa islanan BES, ta nos eilandsraad tin cu aproba nos propio maneho di naturalesa. Anto, den dje, nos ta dicidi aki, nos politiconan local, e comunidad boneriano a scohe, ta nos ta dicidi kico nos ta haci e peliger cu Hulanda ta mira, cu cabrito ta cana riba caya ta come yerba, nan ta bisa cu burico tambe ta come yerba y e comemento di yerba ta wordo bisa cu e ora cu awa cay, e ta lastra tur e tera bay bente riba ref y esey ta daña nos ref, cu netamente e ref nos mester preserva, pasobra ora cu turista nan bin aki nan ta bin pa duik y esey ta un peligro pa bo mantene bo producto turistico di buceo. Mi mes ta kere personalmente cu buriconan semper a cana rond, como mira awa cay awor aki, segun mi Boneiro ta mas berde cu nunca, pero si nos combina zorg pa e baki di awa nan ta den mondi, pa e buriconan por bebe na awa nan den mondi, mi ta kere nos por biba, mi ta bisa convivi hunto cu e buriconan sin tin di nos ta bisa nan mester bay completo. Pues ta nos aki na Boneiro, nos eilandsraad, nos parlamento, ta nos politiconan ta dicidi finalmente cu buriconan ta keda, cuanto nan ta keda y na unda nan ta keda. Tin speransa di 20, 20, 23 nan a bisa cu no lo elimina nan, tin speransa. Anto, e no tin speransa, e ta hecho. Politiconan boneriano ta dicidi cu finalmente cu buriconan ta keda, ami sigur, ta pro pa nos buriconan keda aki na Boneiro.